Cobain cemilan garing. Hai Besti, assalamualaikum. Balik lagi sama Nini Sumari Vlog. Kali ini aku mau makan makanan yang garing guys. Jadi aku ini ketemu sama cemilan satu ini. Aduh ini tuh enak banget, gurih, renyah. Aduh. Asli guys, sebenarnya aku tuh nggak tahu ini namanya apa, tapi ini tuh cemilan yang garing banget, yang mirip banget kerupuk, tapi nggak juga gitu. Tapi ini yang menarik tuh warnanya ya guys, warnanya tuh cerah-cerah banget, dan bentuknya lucu gitu, kayak ada yang bunga-bunga gitu. Pokoknya ini enak. Nah ini tuh aku punya ide kalau aku tambahin saus gimana rasanya ya guys. Dan ternyata perfect guys, ditambahin saus tuh kayak ada pedes manisnya, enak.